lau whaitauina se maumela na fionga pa ia le nei tula Afiafi ia e whaatomua i foi le whawhiroinga o le nuu o le tua ia po le whanau o le tua i le nei Afiafi. O le amole le tuse salamo o te whaitauina e whapea. Na o whiawhia ina ua lātou whaimai i a tea. Tātou te o i le whale o Iova. Jerusalem mai e tutu o mātou vai i au whaitutoa. Wāti nā e Jerusalema pei o le aai, ua wheso o tai whātasi. E o ae ai o tu ainga lava o ioa, o le tūla whono lea i a Israelu, ina ia vivi atu ai i le suafa o Iova, a wā ua tu ai no whaali, e whaamasino ai, o no whaali o le ainga o Tavita. Upulea o le awhionga pa ia le tua ua vea ma whaatomuanga o le whawhilo inga i le nei Afiafi. Whai mai le whai upa iwa o le mata upu lava lea. Ona o le whale o Iova lo tātou tua o te sa ili ai le manuia mo oe. E ape alanga sa mene la ingo le tua. O le saafi lea o le auauna le tua e vi ia ma whawhetei ai le tua i lona whamaoni. I lona alofa ma lona ao pui pui. Na pui pui ai le nuu o le tua. Ia ma vea ai le ainga o le tua o se ainga wa fili whapitoa. E tusa o le wheau ma le fina ngalo o le tua. Le Afiafi o te whata alofa whapitoa. I lana uauna teita i awao Pastor Willy Papu, Tiana ma le ainga. Le ngate lea o le sunga i le ao tustusi. Pastor Papali i a feta maspau le wharetua ma le ainga. Pastor Ui tualangi ata tanuwasa le wharetua ma le ainga. Ai maise o le lasi, o le au whaingaruenga pa ia le tua i so sta whāle nei ke lope. O lo o tau puno nou ma ngā lulu ai ono le wheau ma le ngaruenga le tua. Whawheiloa i whapitoa i lo o tau pa ia ma o lo o tau mamalu i le nei Afiafi. Whawheiloa i foi i tātou mātua malolo manu malo o le ngaluenga o ao, SISDAQ le lalolangi. Ai maise o la wao sinsina. Ta māma tina mātutua o lo lātou turiwaina. Le wheau ma le ngaluenga le tua i le ao ma le pō. Le ainga to ina mo tau whaletua ti a kono i ona vaenga lua. Se o lava ine tātou whanau talavau. Le ngalo foi le whawhelo inga. I se wopo se paanga o lo maua mai. Le nei la ata i lunga o whesoteinga. Whatalofa whapitoa i le nei tai ao i lo susu i a maise o lo mori mawina o le nei sauninga i le nei Afiafi. O le talo i a whamanguia le tua e tusa o le avanoa ua mawhai o na tātou maua i le nei Afiafi. Le avanoa e tuinatu whapitoa i le au whaipese ia ua lautonia ia awase vi inga i whamaualungai le vi inga o le atua i le nei Afiafi. Yeah.
le a ufaia le talo. I o vai le tua lo mātou tamae lo fio le langi. Mātou te vi ia ma whawhetaia la ua fio le nei pō. I lo walofa ma lau tau singa angare lei i lo mātou nu. Po lo a inga e ka le si e whiau matiute na whenga iai le malama o mawai. Ai o toi te tai mai lo la tau soifua ma lo mātou ola. Mātou au lia le nei Afiafi. Mātou whalongolongo whatasi au a whionga pia. E o mai pēr mo i mātou. E tāpena ina ai o mātou tangata. I le Faamoemoe wa uma ona e saunia. Whamanuia i lau ngaluenga o ao le lalolangi. Ai mai se wo se paanga o mawhai na lātou mori mawina. Ma maua le nei e wanoa mātou te whaasoa whatasi ai lau a whionga pia. O le lau whio se ia ai o au whamanianga. I lo lava suafa Iesu wa mātou te talo tuai. Amen. Manatu ala fiafili nei, o le a tātou oloa i se whiau mo i tātou le a fiafili nei. E pei ona tātou mauai fo i le nei e wanoa e tātou te whasoa ai le upu po le a whionga pa ia le tua. O le tusi lea a mātaio e luas fulmulilima, e manatu e awala mai ai pe au mai eisi whiau, whamalosi mo le nuu o le tua le nei Afiafi. Te manatu o le tusi ua lau silfia i tātou uma. Le tala lea le tusi a mātaio i tau pou e toa se fulu. E le ngā te lea o tā leni e lima. Se i o ina whauma le matau pe te istaimi tātou papai ai e tau whamatala au ili le whiau le Afiafi nei. Au mana o e whaanga ina le whai upu e tolis fulwha le mata upu lea. E whapero na whai tawina. A vea ma Mautu. O na whai atu ai leo le tupu i e o ilo nei tū tau matau. O maia, o tau ua whamau manuia ina e lo tama. Ia whai mo o tau tofi le malo. Ua saunia mo o tau. A o lei whawaina le lalolangi. E a pea langa sa mene la ingo le tua. O le mau au tū e wholinga mai wa pau le tangata e mawhai o na au mai al whatanganga mo i tātou le soifuanga le nei. Ua na o Iesu ke riso le alii o le langi ma le lalolangi. Whai mai o maia o tau wa whamanuia ina e lau tama. O le no winga o le ata, o le tangata sa iai le tiute sa whengai maia. O le ata, o le kalesia sa iai le taua sa whengai mai la tau. Au manao e au mai ma wha au tū, wha pēro na au tū le whiawhinei. E wha pēro au tū le ingo le tua. O maia o tau a whamanuia ina e lo tama. Ia whai mo o tau tofi, le mā lo saunia mo o tau, ai lei whawaina le lalolangi. O le ata, e tasi la tangata e au mai ai le whatanganga mo oe Mau i le Faamoemoe le langi, ua na o Iesu keriso. Peitai, e te moli mawina, e te whalongo foi le au whailaunga i le vaitaimi le nei. Mo le whateiteinga a whai po se maliu e te whalongo ua pese nei le tamā, ua pese nei le tinai le langi. E whoringa mai e pule a le whaiwhi au le me ave eila na i oti pola na maliu. Ai ua tau tino Iesu le Afiafi nei. O maia o tau a whamanuia ina e lau tamā. Ia whai mo o tau tofi. Le malo ua saunia mo oto, ai lei whaavaina le lalolangi. O le tofi ua whaia mo oe Mau le ingo le tua. Whai mai le upua Iesu, o maia o tau ua whaamanu ieina. O lona winga o le tangata sa au auna. O le tangata sa maua le wanoe tau tuai. Ma whaia le fina ngalo lo tātou matai le langi.
La tātou whasolo. O na o le taimi ne fiafi. Whamai le tusi le akaltia 5 alua tasi. O le mataua o le whasio tangata. O le onaanga o le poula ma mea whaapena. O te mua i tau atu nei ia te otou. Pei ona o whai atu ana mua. O e whaia mea whapena. E le whai le malo le tua. Mo i lato. A pe alanga se amene la ingo le tua. O le manino le afionga pa ia le tua. O le mataua o le whasio tangata o le onaanga. O le poula. Ma mea whapena. Whai mai le upo le tua. O te mua i tau atu ia te o tau. Pe ona o whai atu ana mua. O e whaia mea whapena. E le whai le malo le tua mo la tau tofi. Ai whaafonga le atunuu. Le ainga pele o le tua. Ti ngā lava nei loe au whainga luenga. Na ala ona maliuna o ngā tau le ua. Ai whai mai lava. Ua pese nei le langi lo tātou tamaha. Ai manino ala fionga pa ia le tua. Whai mai le lufululua mai a o le fua o le nganga o le alofa. O le oli o le file mu. O le ono sai o le mata alofa. O le anga lei. O le Faamoemoe. O le anga malu ma le lenga ia. E le fatu la fonoina foi. Mea whapena. Fua na o le nganga e manaumia. Ea, o le alofa, o le oli, o le file mu, o le onasai, mata ala, o le anga le lei, ma le Faamoemoe. Whamai le whai penu sutolu. O le anga malu, ma le lenga ia. E le fatu la fonoina, mea whapena. Le inga le tua le nei fiafi. A e moni mawina le upo le tua, whamai le tusia Iakopo e 2:5, tau le iwa. O uso pele. Whalongo longo maia. E le ua filifilia ea ele atua. O e matitiva ele nei lalolangi. Ea. O ta mau a inga ile whatotua. Ua tō fia fo i latou. Ile malo wa fola ina mai. I e alo lofa i a te ia. E pēa langa se a mene le inga le atua. O le tō finga le nā le atua. Na fili whapito ai oe mau le soifuanga nei. Te loi tātou e whatau le alu le langi le tupe. A whai mai le tua. E le ua filifilia e le tua o e matitiva le nei lalolangi. E a le tua. O ta mau a inga i le whatua tua. Ua tō fia foi la tau le malo. Ua fola ina mai. I e alo lofa i a te ia. Pai upe ono. Pei tai o tau. Ua o tau whale tau a loa le tangata motiva. E le ua whasa wae o tau e ta mawa inga i a te o tau. Ma la tau whetoso i a te o tau le whamasinonga. Le a inga o le atua ua le masino. Le tau mawhai o le file e lulu o e mao. Ai manino le fionga pa ia le tua mo oe le fiafri nei. Fai upe fitu. E le ua upuleanga e i la tau le suafa le lei. Le suafa ua ingoa ai o tau. Le suafa o Iesu Keriso. Fai mai fai upe valu a fai foi. Ua atoa tona na ana o tau le tu la fono sitsili. E tusa ma le tusi. Ia e lo fatu i le lua tua o ia pei o e lava ia te oe. Tau te a mio le lei ai. Ai a fai tau te whailonga ina tangata. Ua o tau anga sara ai. Ua whailoa ina ai le tu la fono. O soli tu la fono o tau. E pēa langa sa minela ingor. Whamaila i o le upo Iesu. Le fiafili nei. Aua le atu vale o tau loto. I o tau whatua tua i le tua. I a whatua tua mai fo i a te au. E tele me no nofo ai i le maota o le utama. Ana le ai. Pa ua o whai atu i a te o tau. O te alu e sa uni se mea. E no nofo ai o tau. A whai fo i o te alu. Ma sa uni se mea e no nofo ai o tau.
Tau tino Iesu, o te toi sau, o te talia whai o tau, ia whatasi mau, ina ia iai o tau, i le mea o te iai au. Amen, e la ingo le tua. O le taimi, o le taui, o le tangata, o lo whatali tali ma le mautinoa. Whamare sei e whasfulu se fulu, whauta, e a fio mai le li o Iova male malosi, e pulero na ao mo ia, whauta, ua ia te ia lana taui, ua iona luma le te tongi, o lana ngaruenga. Amen, e la ingo le tua. His reward is with him. O ia e au mai le taui, o lo tau tinga ma lo tau tinga, i le fe au ma le ngaruenga le tua. Isaia ono luas fulua, ui atu, ina ui atu ia i whaitoa. Teu le ala o le nuu, whalau le lei, ina whalau le lei ala la tele, ia au e se ai maa. Ia whaatui lunga se tanga vai, mo le nuu. Amen, e la ingo le tua. O le ala le nae manao, le atua e teu le ainga le atua le afiafi nei. Teu le ala le nuu whalau le lei, ne ia whalau le lei le ala tele. Ia au ese ai maa. E le taimi, ua se asa e toi la veni maa. A o maa o upu ma whamatalanga tangata. Le ainga o le atua, au e te manatu fua i whamatelanga, e a fia ai fua la o aunanga. Whamai whai upus futasi, whauta, ua whailoa e Jehova, e o i tulu inga le laulangi, whai atu i le tama whawhine o Siona. Whauta, ua o mai lau whaola, whauta, o loo i a te ia lana taui, ua iona luma fo i te tongi, o lana ngaluenga. E ingoa fo i la tau o le nupa ia, o e wa whatawina e Jehova, e ingoa fo i oe, o le a ai e wia, o le a ai e le lafo ina. Amen, e la ingo le tua. O le matango fiele na, o le nu e whatalitali malo la tau mautinoa, whamai, o le nu e wia, o le nu e iai manuia, o le nu e iai le a ao Jehova, e whamanuia i lo nanu. Whamai le tusi e lua Timote whai upu walu, o le tau i lava. O le nei, ua te uina mo au le pale o le amia tonu. E fo ina mai a te au i lea la vaso, o le ali le whamasino amia tonu. E le ngata fo i a te au le apostolo, au i lato malava. O e fia i lona whaali mai. Whamanianga o le tangata e whaatali mo le mautinoa. Mo le Mautu si whalinga lufulua sulua, whauta foi, o te vave aluatu, ua ia te au le taui o te taui taitasi atuia, e tusa malana mio ua whai. Le ainga pele o le atua le ne fiafi, o lau tau ti ngā, ma lau ololoia, ma lau ngā pātia, e whiau ma le ngaruenga le tua. Aua e te manatu e le tauia lau tau ti ngā. E le vale lau afsisina, ua iai lau Faamoemoe, ua iai le tau e tau iai lau tau ti ngā. Au e ngā pātia ai ma e ololoia, i le whiau ma le ngaruenga le tua. Amen, e la inga le tua. Whamai le whatau te sfutasi, tolitasi, whauta. E tauia le amia tonu i le larolangi. E sili foi, ona tauia o le amia leanga, ma leanga sala. O lona winga o whamanatu mai a te oi mau le Afiafi nei. E le mawhai, ona e whaatali se e o le langi tauia i oe. Le ai au e soifua. The place of reward. E taui oi la unga luenga o lo e nga lue ai. I le whonga ele le nei. Ai whamai le salama e tolu fitus fultasi. A o e anga malu. E whai mo la tau le nu. E whaafia fia foi i la tau. Pea whai tau le mātai o lima mai.
o e anga malu, amu ia e anga malu, awa e whai mo lātou tofi le nu. Mix shall inherit the earth. Amenela ingo letua. Mautu salama salau sulima, fuluono. Ua ia wala au fo i le onge e o le luu. Ua ia ngangau le to le me ai uma. Ua wina atu e ia le tangata e mua atu i ai lātou. O Iosefa le na whata wina e whai ma au auna. Tala malamalama ina ua au mai le onge i le elo kanana. Ai whai mai na toi maua le sautonga o le whanaua i a kopo ono Iosefa. Na whatawina o na uso ana toi sulu iai. Ina ua whamanuia le tua i lau auna o Iosefa. Na avea ma pale mia i te tonu ai kupito. Ai na avea o se whamunianga i le aingo i a kopo ma lana whanau. Wharinga i lua se fulu ono. Amu ia mona. Ua pa ia le ua iei se tofi. I le uluwai toi tu. E le oofo i le pule o le oti whalua i a te ilatou. E a vea i latou ma whaitau langa le tua. Ma keriso. Latou te whai ma tupu foi. Whatasi ma ia i tau sanga afe. Le ainga pele o le tua le ne afiafi. O le whaamu ia mo oe maa le afiafi le nei. Whai mai le upu o le tua. Amu ia mona. Ua pa ia le ua iei se tofi. I le uluai toi tu. Ea. E le oofo i le pule a le oti whaalua i a te ilatau. Ai a vea i latou ma whaitau langa le tua. Ma keriso. Latou te whai ma tupu foi. Whaatasi ma ia i tau sanga afe. Te leo te mie. Tau whaitatou e have i holi te lua te fia masinga. Ai o le aso lea. E afe tau sanga. E te ta whao ai. Ma e fia ai. I le whamunianga. E tusa o le upu le tua. Awa e peo na tu mau i o luma le langi fau. Ma le lalo langi fau. O te whaia. Ua feta laima i aiova. E whapeo na tu mau o tau whanau. Ma lo o tau ingoa. A menela ingo le tua. Se whamanianga i nā māta ngofie. O le whamanianga e whamanuia i le tua. I a te oe ma lau whanau. O no ai. Ona o le ingoa o Iesu lea. O lo e tau aveina. Ma tātou ala langai. Ua na o pau lea o le tangata. E mau ai le Faamoemoe. I le langi ma le ola e whaababau. Tu se Isaia tolu lima tolu. I au tau whamalosi lima wangangase. I au tau whamalosi fo i tuli vai ua vai vai. Whai atu ia i e ua loto vai vai. I au tau whamalosi. Aua tau te fefe. Whauta o lo au tau atua. E le o mai le tau i masui. O le tau i lava mai le tua. E a fio mai lava o ia ma whaola i ate o tau. Mautu se saia tolu walu, su walu. E no nofo fo i lo nuu i lea mea. E manuia ai. Ma fale e saonga le muai. Ma mapusanga e fi le muai. Se whamunianga i nā mātang o fie whamai. Security with defined labor. O le whamunianga o le tangata sa iai lana whamunianga i whonga elea o soi fua maola. Sa tau mawhai i lona malosi e au auna ai ma tau tua le tua e ala i lana upu. Ai whai mai ua au mai ai le whamunianga e ala i lona tau tinga. Whamautu si lava lea i sei e ono lima lua tasi lua lua. Lātou te whaia whale. Ma lātou mauai. Lātou te toto vine. Ma lātou a ai o lātou fua. Lātou te le whai whale ina ia mauai nisi. Lātou te le toto ina ia ai nisi. A wā e pei o aso le la au aso lonu.
E umalava i e ua filifilia ea o mea na whaia e o lātou lima. Oka se whaamonianga a lea tua i lana whanau. Mai whalinga sfulono su fitu, lātou te le toi fia ai, e le toi fia inu foi, e le o ngatia i lātou i le la, po se tasi vela, a wā o le ta mai moe o lo i luma o le no whali, na te whawhanga ia i lātou, ma ta i tai ia te i lātou, i puna o vaiola, e solo i e sea foi e le atua o lo i mata uma, nai o lātou mata. Se whamonianga i nā mata ngofie o le whamonianga e whamanuia i le tua i a te oe mao. Pe a whai e te muli tai ma e nau. E te muli e tusa o ana whionga pa ia. Wharinga i lua, tasi ono, whetalai mai whai o ia i a tau. Ua uma o na whai. O au le a lefa ma le o meka, o le a matanga ma le ngā taanga. O le ua fia ino, o te fua ina atu i a te ia, ai le puna o le vaiola. E le fai mai foi se tasi ua mauai, o te mai, e wha mangalo ina nga sala le nuu, e no nofo ai. A mengene a ingo le tua. No au tato i eri soi fuanga i teimi, e iei mai a fia ilo tau soi fua le tino. Ma whapenao na whawaiwai ailo tātou o langa tau mawhai. A o le nuu leo wa tau tino le tuspaia. E le whai mai foi se tasi ua mauai. O te mai. E whamangalo ina nga sala le nuu. E no nofo ai. A menela ingo le tua le ne fiafi. Whamaila i o le tusila salamo e se le taua. Ua whai wina e ia o taua e o lava i tulu inga le lalolangi. Ua ngangau e ia le au whana. Ma wawai le tau. Ua susunuina fo e ia kariota i le afi. Le ainga o le atua le afiafi. E le to iaini taua. Ua whauma e le atua taua le whonga ele ele. Ai ua le taimi e ulu whale aile nuu filifilia le atua. Pa mai le isai e tolu fitu sulua. O le mea e tupu i le a mea tonu. O le manuia lea. E tupu mai foi le a mea tonu le file mu. Ma le saonga le mu e whawawau. A menela ingo le tua. Whamonianga o le nuu e nau e fili e sa vali fatasi mai Iesu a o maua le avanoa. Whamari wharinga lua tasi wha e solo e sea foi e le atua loi mata uma i o la taumata. E le ai foi se toyoti, po se whanonoa, po se awe. E le ai foi se toi puapuanga, a wā ua ma vai atu mea mua. Amen, ila ingo le tua. Whamonianga o le nuu, e whaatali ma le onsai. O nā uiloa leo le langi fau, ma le lalo langi fau. A wā ua ma vai atu le ulua ilangi, ma le ulua i lalo langi. Ua le ai foi se toi sami. O au foi o Ioane, na o iloa le ai pa ia, o Jerusalem fau. Ea, ua aluifo mai le tuele langi. Ua saunia e pe se fato ano futane, ua teu wina mola na tane. Amen, nela ingo le tua. Tusi lea wa vea matusi, e whaautu ai, le atau tau po to se fulu, na whaatalitali le fato a whaia wa. Le ata o le taimi lea e te soifua mawolai, o lau tā penanga e tā ua. Ina ia e mawhai na e tā pena ma lau mautinoa. Whamari wharinga e lua lima, e le ai lava se pō i le mea. E le au ngā whai a te ila tau, se la mepa po le malamalama o le la. A wā o le li i le tua na te wha malamalama ina i la tau. La tau te whai ma tupu foi. E whaavavau lava. E a pea langa se amen. Pea no whai atu tusi leo a vea tusi mamatua le fiafi nei na o tau pou ma la tau la mepa ma teu. A e whai mai le tau tinonga le tua mo e ma o le fiafi nei.
E lea o ngā fo i a te ila tau se la mepa. Po le malama lama. O le la. A wā o le li le tua na te wha malama lama ina la tau. La tau te whai matupu foi. E whaavavau lava. E a pēr langa se a mene la ingo le tua. Whai maile e tāni elu e fitu lua dua. Ina se ia fio maile ua mai ana mu wao naso. Ma ua tu ina atu le whaamasinonga i le au pa ia ale sili ese. Ua o mai foi ona po, ua maua mai aile ma lo le au pa ia. Ua tu ina atu le whaamasinonga i le au pa ia ale sili ese. O i la tau ua sauwhanga i le Faamoemoe. Ua maua le Faamoemoe na la tau moe miti ai o maua le avanoa. Whamaila le mātai e lua lima tolu wha. Le ana avea matua o le whiau i le afiafi nei. O na whai atu lea o le tupu i e o ilo nei tū tau matau. O mai o tau wa whamanuia ina e lau tamā. Ia whai mo o tau tofi le malo. Ua saunia mo o tau. A o lei whawaina le larangi. Le ainga whawhangafonga le nei afiafi. A o tātou iai le soifuanga le nei mo ni Mautu sia mātai o. O le malo lea e tala ina atu e whai ma mo ni mau. O na o mai lea o le ngātaanga. Le malo lava lea o le mo ni mawai le fionga pa ia le tua le fiafri nei. E maua i la tau te maua le avanoa te tau. A o maua le soifuanga le tino nei. La tau te saili ai le fionga pa ia le tua. Ia ma whape nao na sauwhanga i le Faamoemoe i le malo lea. Tu se Isaia sulua tolua. Aua e te fefe oe le lafu mamoe titi. Awa ua fina ngalo lo tau tama. E fōa i mai le malo i a te au tau. Amene le aingo le tua. E fōi mai e ua tongi o la ina e Jehova. La tau te o mai fōi siona ma le alanga ma le ori e whamavau. I lunga i o la tau ulu. La tau te maua le ori ma le fiafia. Ai soso la ese le whaanoa noa ma le mapu i tinga. Le ainga pele o le atua le fiafili nei. O le whaamanianga le nā. O le mana e whaasoa atu i a toi. O se toi whaamanatu. A e tā pena ma o tā soifua le tino nei. O le mana onga o le whiau le fiafili nei. Ia e tā pena ma lau mauti noa. E iai lo Faamoemoe. Le Faamoemoe ua tāpena ina Iesu mo oe mau le afiafi nei. Tusi na vea matusi whaitau tam whai e whamatala atu le winga o le whātoto i tau pau e tō sifulu. O le siri le afiafi nei. O whea le wasenga lea e te iai le afiafi nei. Which class are you? Vaenga mua. The two classes of the wise and the foolish virgins. B, represent the two classes who professes the waiting for the Lord. They are all called virgins because they profess a pure faith. By the Lamb is represented the Word of God. The oil is a symbol of the Holy Spirit. The class represented by the foolish virgin are not hypocrites. They have a regard for the truth. They have advocated the truth. They are attracted to those who believe the truth. But they have not yielded themselves to the Holy Spirit. O le popolenga le na mafuai o na whaale tonu tau pouia e tuas fulu. E a tāleni, whamunianga o le tāleni a le tua. Pe ona e mori mau, tau pōs fulu na ave la mepa. Ave suahu le toa lima le ta ua e popoto, a o lesi toa lima, na ave suahu, ai le ai se whaale o leo.
O le ata o lau tāpenanga le te tāpena i soifuanga le nei. Ai ale ata o tāleni. Tāleni mua lima. Whamunianga to inga lue maua le lima. Tāleni e lua, whamunianga to e maua le lua. O mea alofa ale mataina tuu ia na auna ai le ia lumaranga. Ale tāleni e tasi. Ia nai te sila fia le tali. Ai whai mai le upo le atua le whewhine. God gives the balance, the power of the mind. We form the character. It is formed by heart stern, battles with self. Let no one say, I cannot remedy my defect of character. If you come to this decision, you will certainly fail of obtaining everlasting life. The real difficulties arises from the corruption of an unsanctified heart and unwillingness to submit the control of God. Le mea na tupu i le tangata na ave iai tāleni. Ngā lua le lima, whamunianga mau le lima, le lua whamunianga te mau le lua. Le tasi, sa whailo na manatu. Ai whai mai le upo le atua i. Ua sau fo i le ua iai le tāleni e tasi. Ua whape mai le li ie. Na o iloa oe le tangata whaingata. Ua e sele i mea te lei lulu wina i saito. Ua e whapoto fo i le mea. E te lei whata a pepe ina i mea. O na o whewhe ai lea. Ua walu ma o nā le ta lau tāleni. I le ele. Whauta o lau mea lea. Tangata whai manatu. Tangata e whawhia poto o na manatu. Ai whalongo i le tali a le tupu. O na tali atu lea o lo na lii wa whape atu ia te ia. Le au na lea ngae ma le paie. Ua e loe o te le sele i mea na au le lulu ina i saitu. O te whapoto ina fo i mea na au le whata pepe ina i mea. O le mana onga, po le winga o le whiau le whiawhine, le au na le anga ma le paie. Nā lana le anga lua ina le tālengi, o na e mua e le anga, lua e paie. E le whiawhaia se mea tasi, o le ata whale nā o te tonu le whiau ma le nganuenga le tua. Le inga pele o le tua le whiawhine. O le mana onga o le tua mo oema. Whao ngā le awanoa. A o e maua le awanoa. Mai le whaitawina o le whaperetania le tūlea, many whom God has qualified to do excellent work accomplish very little because they attempt little. Thousands pass through life as if they had no definite object for which to live, no standard to reach. Such will obtain a reward proportionate through their works. Remember that you will never reach higher standard from you yourself set. Press with determination in the right direction, and circumstances will be your helpers, not your hindrances. Amen. Ila ingo le tua. Le ata o tāleni, le ata o taupou se fulu, o le ata o lau tāpenanga i le soifuanga nei. Si pe a moso teimi te whaitau i le tēnau i le matau po e lua se fulu, i koe tolu, o le au-auna nā luatu e sue e ngā lua le tōwine. Whamai o le kōl mua le tolu, o le ono o le iwa. Ai, o le ese senga o kōl, o i la tauia na fua sua senga nuenga. A o le kōlea, e au mai ei lea te le mātei o lea. Ua ave lea tua le awanoa i tā leni e ngalua ina. Pei tai le, tā leni le tasi. Na whawhia poto i ona manatu maona langona. A e mai tau i le whataoto le luas fulu si tia Iesu. E ngā lue i le tōwine, ai o le tutongi, o le tēnari. Ai whai mai wa sau le tangata
I le tūla sfulu tasi to e tasi ale tūla umatei. Ai whamaina ua wala au le matai I lana au auna e alue, wala au lau whainga luenga te tongi. Ai a mata le te tongi, to tongi mai le na muri muri. Ai a vea ma mea e whaitio ai I lātou na ngā lulue mai le vevela le la ma le mūting tingi o le aso. O le ata foi le nai tonu o le kalesia, o le telo I tātou manatu, o lewa na e iai, e te tau na Faamoemoe le ngaluenga ia toi maa. Au te mana e tau ia oe, ua au mai e le atua lana whanau, lea ua e mori mawina, e au mai e le atua, I le taimi whetaui, ma a vea o se whaamonianga I le soifua au auna. E whapena fo I le whiau, le ata lea na umai le tua, e ala I le wala au I tau pou ma tāleni pe ona tātou iai le Afiafi. Ma tusi lea, awana o fia ai, ka upurawa lea lusu lima. Ona utou avane ai lea ni mea o te ai. Na o fia inu ona utou avane ai lea ni vai o te inu ai. Sa whai au matangata ese, ona o ta lia leo au. Na o le lavalava ona o tau whaofuina leo au. Na o mai, ona o tau asiasi mai lea o au. Na o le fale pui pui, ona o tau o ane ai lea I a tea. E pēr langa se a mene le ainga le tua. Whalonga le tali, ai la tau, le ana ave ai e Iesu le whātoto. Ona tali mai ai lea I a te ia o e a mea tonu o whape mai lea li ie. O ana whea na mātou ilo ai oe o fia ai. Ma mātou whangaina oe. Po fia inu po ma mātou avane e te inu ai. O ana whea fōi na mātou ilo ai oe o le tangata ese. Ma mātou ta lia oe. Po le le lavalava. Mātou te whaofuina oe. O ana whea na mātou ilo ai. O oe wa mai. Po I le whale pui pui, mātou te o atu ai I a te oe. A menela ingo le tua. Whamai le tali le tupu. O na tali atu ai leo le tupu a whape atu I a te ila tau. E moni au te whai atu I a te o tau. A wana whai o tau I le tasi oe au pito I titi. O usone. O au lea na o tau whai ai ai. O na whai atu ai lea o ia I lona I tū. I e o I lona I tū tauanga vale. O atu o tau ua whanoina. O ese atu ia I a tau. I le afi e whamavau. Ua saunia mo le ti Apollo. Ma ana angelo. A menela ingo le tua. O le afi e le saunia mo oe mau. Le tangata o le tua. Na saunia mo le ti Apollo ma ana angelu. Ai whai mai, le au tū o le whiau mo oe mau le Afiafi nei. O maia o tau a wha manuia ina e lau tama. Ia whai o tau matofi. Le maa lo saunia mo o tau. A o lei whawa ina le lau langi. E a pēr langa se a mene la inga le tua. Today, if you will hear his voice, do not harden your heart. E pelu e whawhitu. O le aso nei a whai tau te whaalongo ai lo siufonga. Aua tau te whamaa I o tau loto. To say Jeremiah, awful will be the words echoing around this plant one day soon. The harvest is past, the summer is ending, and we are not safe. Ua mawai o na pō le sele ngā saito. Ua uma le tau sanga bevela. Ai le whaolaina I tātou. Le a inga pele o le atua le ne Afiafi. O le whiau le nā mo oe Mau le Afiafi ne. O le manaonga. Ia tā oso ai lau wholaunga. A o ta iai le nei tausanga. Whai mai le upu. O le tusi a Isaia. Lua lima iwa.
Wonderful will be the chorus. Behold, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will glad and rejoice in his salvation. O le aso e whapea, whauta, o lo tātou atua lenei, sa tātou whatali tali a teia, ua ia whaola ina fo i tātou, o Jehova lenei sa tātou whatali tali a teia, tātou te fia ma ori ori, i lana whaoratanga. Le ainga o le atua le Afiafi nei, o le mana onga le nā o le atua mo oe mau. Tātou te fia, tātou te whatali tali, ma le fia ma le ori ori, i le whaoratanga o saunia mo oe mau le nā tai au, e matala i le langi e fio mailo tātou tupu, e whaola ina i tātou, i le suafa o Iesu. Amen. Lau saunia se talo, whauma i le au le tua le Afiafi. I o vai le tua lo mātou ta mai lo fio le langi. Whaftai le Afiafi le avanoa na mawhai o na mātou tu whai loa lo finangalo. Talo ia iai le mana whau o lau fio i le whaafongafonga lo o tunu ai maise o lau e kālesia. Ia vea wa fionga o le upo le ola e mamoli atu e tāpena ina i pēa lo mātou soifua o ona. Ia mawhai o na mātou maua au whamnianga ni tino malalenga. Ia o mātou soifua i le tino nei. Whaftai le tua i loa lofa. Whamnuia le whaafongafonga lau e kāresia o au le lalolangi. Ai maise au wō mau mea mai. I lo lava suafa Iesu o le matalo tuai. Amen.